တိချတစ်ပင်ကြီးတွေအသားနဲ့လုပ်တယ်တစ်သားစီတွေကိုခုနအရေးချမ်းကိုထည့်ပြီးပြားပြောင်းနဲ့ပိတ်ပြီးတော့မြေအောက်ပိတ်30ထဲမှာ12နှစ်10နှစ်နှက်ထားဒါအကျမ်းမရှိဘူးအဲ့တော့10နှစ်15နှစ်နေမှာပြန်ပေါ်ပြီးတော့မှထွက်လာတဲ့အရေးကိုမှ vaporization လို့ခေါ်တဲ့ filter အစစ်နဲ့စစ်ပြီးတော့အရေးအချောကိုထုတ်တယ်အဲ့တော့တခါပြန်မြည်သေးတယ်ဒီစမနာနဲ့မြည်လို့ရတဲ့အတုတ်လိုက်ကိုမှသူက blend လုပ်ပြီးထုတ်တယ်အဲ့ကြောင့်12 years old လို့5 years old ဆိုမှသူကထွက်လာတာဒီရတာအဲ့တော့ blend ကိုအနေဆို level အပါဝင် test အပါဝင်3000လောက်ပြီးတော့ပါတယ်ဟုတ်ပြီဘယ်လိုတော့ရက် protocol မှာရက်ရင်ကြီးဘူးအမဲသား29ရက်သားတပေါင်လာတဲ့အတုံးကို6ဘက်နဲ့ကြော်ထားတဲ့ rose တောက်တယ်ဟင်းရတော့ဒါလည်းတော့ပါတဲ့ vegetable ဟင်းရတော့တောက်တယ်တောက်တဲ့လူရဲ့ကိုလေးတွေလည်းပြောပေါင်100လောက်ရှိတဲ့ကောင်4ဘက်လောက်တော့တော်ပြီ enough သူတို့ဟမ်ကျွန်တော်တို့ကမနှက်ဘူးဒီတစ်ကြောက်လို့ကျွန်တော်တို့ကခုနပြောတယ်ဘယ်သူကြောက်5-6ကြောက်ကောင်လေးဆိုကြာတော့အဲ့ကောင်ဘယ်လောက်ခံနှစ်ပဲခံတော့ရေဝေးရောက်နော်အဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဆရာဘာကြောင့်ပြောလဲကျွန်တော်16နှစ် exercise menu ရဲ့ကျွန်တော်ကြိုင်နေတာ16နှစ်ကြိုင်အသေးစိတ်ကျွန်တော်တို့က all of them definition English လို့ရှိတယ်အဲ့တော့ English ကမဟာကျွံပြူရေးလုပ်သွားတဲ့ကိုလိုနီကပြစ်လက်ကလုပ်သွားတာဘယ်လိုလဲအတိအကျရေးတာအရက်တဲ့ဘယ်ချိန်ဖွင့်ရမလဲဘယ်ချိန်ဝင်ရမလဲကဝဲသားတို့ဒီဥမှာနောက်ဆုံးမီးပိတ်တဲ့အချိန်နောက်ဆုံးပလင်းဖွင့်တဲ့အချိန်မှာကျန်တဲ့ဝိုင်းဒီဆက်တော့ဝင်ရှိတယ်ပလင်းပုံမဖွင့်တော့လို့ရှိရင်ထွက်ပေးပါမီးသုံးကစားပေးတယ်ကိုလုံးကဝဲသားယူတယ်ဝဲသားပိတ်တော့မီးသုံးကစားတိပြီးရေဝိုင်းပြီးပြသိမ်းတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီ etiquette တွေဘာမှမသိတော့အခုလူတွေသိလိုက်ဘီယာဆိုကြလိုက်ချတော့မသိဘူးဘီယာဘယ်နဲ့ပါဝင်တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့မသိဘူးမသိချင်းများပါနေပဲအဝိဇ္ဇာနဲ့ပဲကျွန်တော်ရက်ကိုတောက်ကြတယ်အရက်လောကကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုအဝိဇ္ဇာနဲ့သွားတယ်အဲ့တော့မင်းများဘာဖြစ်ကုန်လဲပထမတော့ဖော်လျှော်နောက်တော့ဖော်လျှော်မှုတော့ချော့မမီဖြစ်သွားတယ်အရက်ကြောင့်တဲ့လူကမီးရှို့လို့ရှိရင်တဲ့စီသိမ့်မကုန်ဘူးတဲ့ဟောသူ့ကိုယ်ထဲမှာအန်ကိုကအပြည့်ပြီး6သွားတော့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါအောင်လည်းမလုပ်ရမယ်တိုက်ဖြတ်ပေးရမယ်အဲ့တော့ဒါကြီးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့သိပါဘယ်လောက်ကြီးကျွန်တော်တို့နန်းသွေးတစ်ခုဆိုရုံမှလဲဆိုဒါမတိုက်ခင်3မိနစ်လိုပါတတ်ဖို့အကုန်သေးသွားတယ်ကားမောင်းတဲ့လူဆိုတော့တောင်းလူတွေမဟုတ်ဘူးနော် British Army ကလေ့ကျင့်ထားတဲ့တက်ကြက်ကြီးတွေလူမျိုးရေးရာကြီးတွေနဲ့တွားတာဒါဒီမြင်ဝင်မြင်လိုက်သိပါ။အောင်လေးရဲ့ဘုံတော့မှရွှေအောင်သမီးလေးတွေ့ရတယ်။ဒီတိုင်းကစပန်ဆာလေးသိတယ်မလား။မာစီတီကတနာရီကို120မောင်းပြီးတော့မာဆေးနဲ့ဒါဘင်နဲ့တွားတဲ့ရေအောက်ဦးမေလိုင်ကောင်ကဖြတ်နေတဲ့အချိန်။နောက်ကဘာဘာရာစီလို့ခေါ်တဲ့သတင်းနောက်တွေလိုက်လာတော့လောအောင်မောင်း။မောင်းရတဲ့ဗာပြသွားတယ်ဘေးကတိုင်ကိုတိုက်နေတယ်။ဒီဘုံကိုချိန်မရတော့။ဟောက်ကမှပါတဲ့ဒါနာဘုလုံးချိန်သွားပြီဒီကောင်းလာတယ်လို့နော်အဲ့ဘာဖြစ်လဲအင်းဒီအရက်ချိုတွေတောက်ပြီးတော့ပြန်ဆက်နေတယ်အေးရောက်နေရောက်တော့ရောက်တယ်လိမစ်မသိတော့ဘာဖြစ်သွားလဲဘယ်မှာလိမစ်လိုလားမလို့ဘူးဒီရက်တော့လိမစ်လိုလေဟိုမူရမယ့်ချိန်ကိုသိရအခုကျွန်တော်တို့ယဉ်ကျေးမှုတွေမှာမြန်မာလူငယ်တွေထဲမှာတော်လေးကိုဆိုးဝါးထိုးပေါက်ဆရာဆိုရိုးသားပြော16နှစ်ကျော်မှဆရာရေးတော့ဘူး16နှစ်မပြည့်မချင်းဆရာမတော့ဘူးအိုးမပါအိမ်ကမိဘနဲ့နေရာတော့အိမ်မှာလည်းရတယ်မင်းကျွန်တော်ဘာကြီးတယောက်ဆိုရင် British Army ကထွက်လာဟိုတော့ဘာမှ right မရ89နှစ်မှာဆုံးသွားတယ်အဲ့မဆုံးခင်မနေ့ကတစ်ပတ်ချပါတယ်ဟုတ်ဒါဆရာစကားပြောတာမဟုတ်လူကြီးလူအောင်ဆန်ဆန်တောက်သွားတယ်လို့ရှိတယ်နောက်ချောင်းစိုးပြောက်ဆေးတွေတချို့ဆေးတွေမှာရက်မပါဘူးလားနေရာလိုက်အကိုရတယ်အဲ့တော့ကန်စင်လွန်ပေးအဲ့ဒါလေးလည်းမှတ်ထားဖို့နော်အဲ့တော့ဆရာဒီနေ့ပြောတဲ့ presentation ကမှပြီးပါပြီဒါနဲ့အခွင့်အရေးဆိုတော့ဒီ training တော့မဟုတ်ပါဘူးဒါအစမ်းသဘောလေးပါand the placement of explosive devices. Both are actions that are designed to strike at the heart of your organization. The perpetrators of these crimes have one of two things in mind. They want to disrupt the normal flow of business by creating an environment of anxiety and panic, or they want to injure people and damage property. A bomb threat is generally defined as a threat, usually verbal or written,
to detonate an explosive or incendiary device to cause property damage, death, or injuries, whether or not such a device actually exists. Typically delivered by telephone or other telecommunication means, the great majority of such threats are rather than warning of real devices. The threatened use, release, or replacement of other harmful agents, such as poisons, pathogens, and radioactive materials, is often managed in the same manner as a bomb threat. In the event that you receive a bomb threat phone call, it will be up to you to think clearly and act decisively to avoid a potentially dangerous situation. First, in the event of receiving a bomb threat, do not hang up, even if the caller does. It may still be possible to trace the call if you leave your end of the line open. Do not use cell phones. Radio signals have the potential to detonate a bomb. Do not activate the fire alarm. Do not touch or move any suspicious packages. As soon as you realize you are receiving a bomb threat, try to write a note to a colleague to call the authorities. A person will eliminate one standard drink or 10 mils of alcohol per hour and
Remember, it's not how many drinks you have, but how much alcohol you consume. Several factors influence this rate, including gender, age, height, weight, general health, the presence of food in the stomach, the concentration of alcohol in the drink, and prescription or illicit drugs taken by the person. It's the blood alcohol concentration, or BAC, which is the key to why we are affected by alcohol. Basically, your blood alcohol concentration is the relationship between the total amount of alcohol in your system divided by total body water, because alcohol is dissolved and diluted in water. So that's also why drinking lots of water with any alcohol consumption is a really good thing. The BAC and the effects of alcohol go up when the body is taking in alcohol faster than it can metabolize it. For example, if you binge drink and consume a 750ml bottle of rum or 3 bottles of wine, that's around 26 standard drinks, between 6 p.m. and 2 a.m., your body will need until sometime around 6 p.m. the next day to process and get rid of the alcohol. And that's why driving or operating equipment the next day is not only illegal, but just crazy, particularly when you consider what this is doing to your brain. Let me explain. Alcohol enters the body and ends up in the stomach, at which point about 20% is absorbed immediately, and the other 80% is absorbed in the small intestine. The heart then pumps the absorbed alcohol to every part of the body, including the central nervous system, which consists of the brain and spinal cord, and it gets to the brain really fast. So that's why even after just one drink you can feel lightheaded or relaxed. Alcohol acts primarily on the nerve cells within the brain and interferes with communication between nerve cells and all other cells, slowing everything down. And that's why when we drink even a little, we experience the effects of alcohol on our emotions, judgment, balance, memory, speech, and anger levels, just to name a few. Did you know that your brain is still developing until you're around 20 to 25? So we need to be really careful because alcohol can do some irreversible damage to various parts of our brains. For example, drinking affects the cerebral cortex, which controls our senses, and inhibitory centers, which is why when you drink, you become more talkative, more self-confident, and less socially inhibited. It also controls our thought processes, so alcohol affects our ability to make good judgment or think clearly. The brain's frontal lobes are important for planning, forming ideas, making decisions, and using self-control. So when alcohol affects the frontal lobes of the brain, you may find it hard to control emotions and urges, and you may act without thinking, and even sometimes become violent or act completely out of character. Does this sound familiar? The cerebellum is important for coordination, thinking, and being aware. So again, you may have trouble with these skills when alcohol affects the cerebellum. That's why people affected by alcohol sometimes can't walk properly or lose their balance and fall. The hippocampus is the part of the brain where memories are made. So when alcohol reaches the hippocampus, you may have trouble remembering something you just heard, or even worse, have a blackout and not be able to remember what you did last night. If alcohol damages the hippocampus, you may find it hard to learn or remember things in the future. The hypothalamus is a small part of the brain that does an amazing number of the body's housekeeping chores. After a person drinks alcohol, blood pressure, hunger, thirst, and the urge to urinate increases, while body temperature and heart rate decreases. And finally, the medulla controls the body's automatic actions, such as your heartbeat. It also keeps the body at the right temperature. Because alcohol chills the body, drinking a lot of alcohol outdoors in cold weather can cause a person's body temperature to fall below normal. This dangerous condition is called hypothermia. Your body belongs to you. Get the facts. Alcohol is unsafe for the developing brain. Alcohol can damage your brain forever. The long-term functioning and health of your brain depends on the choices you make today. Your responsible attitude toward alcohol can have a positive influence on your friends and family. Your body belongs to you. Take care of it. It's the only one you have.
thanks to the following: Drinkwise Australia for their generosity in granting funding for a major portion of this production. Australian Lions Drug Awareness Foundation for their input and support throughout the production of this presentation.